morning. Good morning, Coin Loss. Yes, what can so support on the program mini? Yeah, Sapota say wale. Kuti tuchimpira chati dzulo nditi. Leya ndikuno kumponera. Kunyamuka kuno kumponera. Kuna so kumva kuti yayi anthu akuti tubwanji to za mpira to umene nditi. Yayi ndimene mukona pamenepo kunena kuti ayiponera chiti kuno. Ndiya. Last time tinabwera kukamenya po tinabwera kusapaka po memo nditu. Yeah, get paso tikufuna umene kuti umeneko akuti tibwanji to za yayi to mpira to umene ndiya. Chetive, chetione kuti kodi aziwezi kuti bani. Mkulu wanga. Mpira wa madzulo alero mukuna ubani inu muli mbali. Kuli Manoma ndi mapanka inu muli mbali. Ndi mbali yemwe wa Manoma ko. Kwa Manoma. Mukolo nienda basi. Tiwavula temuzino. Kena mmenya ngene. Tusila chakoseka. Kodi tikaseka kuti tipanyeka za mpira. Ngachima pakuza zinthu. Ai. Kuti ichiteba ndi njani. Kisori. Chizewa. Chamene. Iya mkulu tu amene itu wavala chisoti pachani? Pachani? Pachichewa. Pachizungu chani? Chipewa. Wakudia. Baba kudina kwanji wina 2-0 wina ndani 2-0 yeah kwani cloud bila kwa Bingu stadium ya 6 o'clock acha kama ndugu kiko ndani nimena hichi kama ni ndugu yangu wale wina 2-0 mpaka za kuwina ndiye mkulanga irubena nyasa maude Sunday panopo kuna game hapa Sunday yenda bani game Sunday kuwina goli zigani ndio wina 2-0 ngamba 2-0 KP singayikabune KP singayikabune iya kuchokera tu kuno tukumponera kumenya tukaona hapo anthu tu iya kucheza hapo so mkulanga mbali wangu ndemati akuti top chani top 8 kuti spelling 8 ndi chani 8 spelling 8 ndi chani mufuna muonera babu kamene mayesoro tangu panga ino ndi awa bai jambe mmoja ino sote tu spelling 8 ndi chani tangu nena zilemba ziwiri zoyambirira kulanga kabelani kulanga kabelani mkulanga uno ndi kuchani kumponere kuli madzulano kuli game ku Bingu yacha ndi yani Silver ndi chani Silver ndi Wanderers. Yes, spelling ya 8 ndi yani mati top 8. Spelling ya 8 ndi chani TOP 8 chani 8 auze na anthu amene akuna program mene spelling ya 8 ndi chani TOP 8 ndi spelling ya chani mene top 8 mukutona na musela kusangalala ile okay musanene ya top yenu mungu na spelling ya 8 spelling ya 8 ndi chani auze spelling 8 yeah kuno tu kwanga zapino izizi ndi chani mwafala mucha pachizungu mwafala mucha pachizungu ikodi cha kwenda yao kizungu dia spelling dia ni mchizungu yeah kosi pachizungu dia neck titia apala muneki tu kunotu ya iya kuteranenera kuti program manager apita kunotu komponera tikupita komwe tuko kulilongo kumene takaone kuti kodi Manoma atibweresera zotani nanga mabankers atibweresera zotani neutral ground ndi tungakalebe ili ya chibanka apa ndepa limembo kodi membo kuti banja chaiba ngengo mwe agibo membo kuti banja wasa songa saje umumujani mumu nene matoro piga yenga wopiga mamijisa ndolo ziteba kabisa na ya ababadi matoro kupiga bila kutoa yote bones ndi matoro kubaye tabadi rodi rula ngobaga mose ngala we mamijisa ule Manama live ya hadi kwa tufika bwa I just know
Amadi ya bobo. Ndio mafala jani? Iya. Sina manya mwana jani? Kileo. Kipewa kwa kizungu. Kisori. Kwa kizungu ni gani? Kisori. Kwa kipewa ni gani? Kipewa. Kipewa. Mkumanga. Hey, tabela nguno. Iya, kulu tu amene tu wafala tu chipewa, pachichewa. Kwa kizungu ni gani? Kisori. Bela ni plaki. Ya, Sabino. zapo po. Baba. Iya, kia kuendia wedi. Iki mafala jani kwa? Baba t-shirt. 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 Yeah. Pa kizungu dia? Kizungu. T-shirt. Pachichewa. Pachichewa. Iya, mongo tena aliyense tu ndimene wachikila ino mafala jani? Mafala jani? T-shirt. Kulanga mafala jani? T-shirt. Iya, Kipewa. Kulanga mubele pano, berani pano. Berani pano tuone kutia. Ungamana na kanto wetu. Usipela kwa sisi kukuona. Berani mafupi. Machena semeza atiza jani? Zama dola atiza jani? Za jani? Tatepenukani? Za jani? Zama dolo. Kumeneku? Zama dolo. Timu ndiye matindi jani no? Silver Strikers. Silver Strikers. Manoma mwina ja 2-0. Silver Strikers 2-0. Kudutira mapeno te? Mazi. Nange umudi 2-0. Baira ramwene baive mero. Hadi manga, bidamne wewe wakati. Iye kupitia po program tu imene jatango nena kuti tikuyambira kuno koma ulendo ndopita ku Bingu stadium kumene iyayi matimu kumeneko atakakanthane ndipo tamvapo kuti iyayi wina wacha anavala chipewa pachichewa pachizungu anavala chani ati chichani ichi ndi chani pachichewa ndi chani chipewa pachizungu ndi chani auze ni antu maone so kuti ichi ndi chakuti auze ni mamene Iyi ni kisodi. Kavile muri kivewa pale. Kisodi pachani? Pachichewa ndi chani? Chipewa. Auze ni antu. Kipewa. Pachani? Pachichewa. Pachizungu? Kisodi. Iya kwenda potenti pitire ulendo obwerera tu opita tu Bingu stadium. Zora jijo. Valeu? So, man, apa tingoerekeze? Tingoerekeze? Tomato 31. Tomato mga? 31. Yanga kusikudia. Pali tomato 31. Depa tomato 31 inenikulepo tomato 13. Musa ndi tomato mga? 20 jani? 27. Pa 31 kujosapo 13 yasa jani 20 jani? Okay. What do you Amanga, Melanie man. Kama tabela Tanzania. So, mina. Ni bora sana kwa Atiricha? Beans. Mina matishe ndio tufa kubungu watu bado hivyo. Spelling beans ni ya. B-double-E-S in spelling ya B gani? Tambo kamba za uchi bano kwe? Sidu kamba za jani? Nyemba eh? Then spelling ni jani? B-double-E
double E S tituya zachoka kunyemba zafikaso kuzita zoluma zita spelling yake ndiye ya binzi madi zedi ja B R E S V R E S spelling ya binzi tu ya nyemba tu ya kuno tu ya jicho ya so hapa dalipira kale ndatokoza kwa bibi yet man ajabaza invitation alipatuja zachane zamado inuma sabata timeje Puresino Wanderers lero kuchizuro jino ndi mabankas bona game yenda bana ino Bulesi DKB Sunday mbona game yenda bana Bulesi tu Wanderers DKB zero munena zona acha mukangonena tu manena zona ndisabwera pano ndisakupase ni t-shirt imodzi mwambisese ndiyeti mina kapena nditi ndisana upase t-shirt mu Airtel top 8 muli matimu angati 26 Airtel top 8 muli matimu 26 iya napezapo iya tomato amene nimafunayo zateka nditu iya bona soti iya anthu oti achicho abalazanga tieni ku Bingu stadium ndatokoza te achicho ino kulanko nene double 8 ya mazi ya siko mkwabili Zibo ntokondera Ini sudah aku di top 8 spelling 8 ini kan bukan bisa nih jalan angkulo anga mu top 8 muli matimu angati fete goma fete aje kuno ndikujani kumponera ndiye tabu tichulanko ni matimu awiri ali mu chikulimene matimu awiri ali top 8 bali plates ndi bali Wanderers according to anga bwana nitu ino ndenda ndani mandaliza spelling mandaliza ndija spelling kodi ino ndiyawa m Z L spelling ya zero kwamba ruwanjuju akatukala ngore ndi jani mene mandaliza spelling mandaliza nditu ndimene spelling ya mandaliza kuma pa spelling ya mandaliza olo Z palibepo Z abana zanga 10 kodi kunoko chips chili apocho tikamaja kuno timaji yakati fruit kapina vegetables fruit leti majanga tijani fruit ya chips kuno chachabu ni chachoko macha kuno kumponera timaja ngati machani fruit natokoza nakula kule ziko mkwambi iya saka ndikashito konza yoti ndibwererese somatishi ndicho ajicho ndakuona ndikone nawo kweti ndikuwa ndibwerere uko ndikambire so wani ndio ngono wanga ajicho ndise nawo hapa ndikoza kode yes kuyangana uko
ulendo upita tukulilonge limene inali mponera anakonza ena kumanena kuti nyasi kudowa matekenya kumponera kwanza atu akalekale amadziwa kuti tuthandaza chani nyasi kudowa matekenya kumponera ulendo opita ku lilongwe kona chimpira chimene chichachi tulo ena atu amachokaso maulendo atali ambayenda maulendo atali kuchoka ma distance atali uyu tundameneso akoneka zoti ya flagi pete unayoti awatu di Manoma kodi mabankazi alimo mene iya tiona kuti kodi mabankazi alipo ntinthu iya nse umenewu kuyenda umene kuti kodi Airtel atikonzera zotani kodi mpira wa usiku ndotani ndithu wa nyerere kodi nyerere satikonzera zotani program yake ndimene ya Sapota ndipo Sapota mkulu all the way from Ponera kupita ku Bingu stadium abalazanga bwanji taimisetu akamuna amene wataone kuti kodi yo amasapota chani kodi yo akuti tubwanji cheni tiime pamenepa ndikuayimisaso akuluakulu amene wakuti timve ndithu pamenepa ndi padowa 10 of 10 taimise akuluakulu amene Airtel top 8. Tatana mucha kukonsekera tu kupita kumene ku stadium ndi tata kumanaso tu ndi akamuna tu amene alipa kodi maule kapena cha noma mukuti nayo bwanji makonsekera kulonga kodi matipa menya ndichane noma silver pangona bokata tabera nditiko cheza ka 2 minutes kena kati ka 2 minutes kena kati Noma. Mene songa valira mwe. Ye mavala yose twe. Si noma mene pape. Mene ale ngela so bene pape. Kodi noma. Dem kono kemi mene gaita banchi. Dem ya chituro ngati mene wena gaita banchi. Tukuina det. Chapu. Dem ati apa mene ale ngela so ti noma det. Noma jani. Timati njani. Nyerere. Ya mene so ale ngela mene boti. Nyerere wanda. Kumene konkulanga. Ashoferi. Zabino bino. Akuti ati Nyerere za Manoma no chani no stress ati no chani no stress ati chani kulaka no stress kodi spelling stress yo ndi chani stress T R E stress stress spelling ya stress Game mene ndio wina beti ndio mafala chindi chani mafala nkosiji corona ndezi kakokazi na zopanda ichi tibati chani Nikres amati chani Nikres tibafala mucha mukosi pa chizungu kosi pa chizungu neck chambe modzi mumva chani Nikres mafala mucha mukosi mchizungu oyo neck mafala chani Niki mafala muchani muneki amafala nikiresi muneki kunena to so mbojamani nina mujare game mene ndio tani zabino zose beti kodi ndi akuti wonders spelling wonders ndi chani wonders yes spelling wonders W A N G W A N G R A S WGRNAS spelling ya chani wonders WGA program yake tu timene tu ya Sapota ditu iya konseka tu amina akamuta tena kwa kutie tabakira stadium wonders ni waipura game lelo situani iya kuno tu pado watano iya mene tukona tukuhuko kulitusika tu mene ko iya kukumana tu ndi amene akula amene tikakumana naso stadium koti tikaoni kodi zimena manena
zija zateka sicho je kamane kuti ko stadium hapo iko koma tikapita zingati 2-1 kunena sokwa nkulu tu amene akuti apa ale bapo so 2 Wanderers akona kuti ya game imene ndikawina 2-1 abana zake tie akamuna tu amene tu akupita tu ku stadium ni zabwino zonse koma kuendesa mabwino bwino okay ya mwina kukanena kuti ntambalika kwa chikopo iferika kuyaka spelling zone ndi ntambalika yeah spelling ya zone ndi ntambalika spelling ya zone NT chani NTA spelling ya spelling ya chani mene ntambalika zone yeah spelling ya zone tu ndimene wati pasemene NTA Manoma atibweresera zotani pano ndi pa dowa game ya chitsulo ma fantasy ndi Manoma munginayo banje muli mbali ndi abwino ino ngonda kuinga ndi kuni mondo ndemene mbuja kulanga mene muli mbali ndi game ya lero In the Silver Strikers. In the Silver? Yes. Mkono tukeme ni ngama se. Yomene ngadamu. Game mene mkuna ibani. Yomene view the 2-1. 2-1 opposite. Chibu jamani jani. Yakunja ufuchani. Ndijani Chiboda. Pachizungu. Chiboda ya mwaito. Pachizungu kula. Catholic. Yeah? Catholic. Catholic. Pachichewa. Chiboda. Ndiya Catholic tu pachizungu titi. So mati game ya lero mutina ibani. Game ya lero mutina ibani. Silver Strikers. Tiwina. Mbulima ntima bwaji ni nyerere za Manoma ndi wina ife timaenda ngati balance sponsored by the Central Bank and the authority of the Reserve Bank of Malawi. Silver Strikers wina umodzi at spelling strikers ndi chani spelling strikers S I L S spelling ya strikers ndi S I chani S ife timaenda ngati balance sponsored by the Central Bank and the authority of the Reserve Bank of Malawi. Silver Strikers wina umodzi at spelling strikers ndi chani strikers S I L S S I L S spelling ya strikers ndi S I chani kamba simezo ndinu iyai kucheza boti ndipitireni iyai kucheza tulendo kumene wopita ku stadium kodi kumene komalo tikapeza koma iyai kunena kwa anthu akuti ya game imene iyai mapakazi awina nyerere zikuliso nyerere ziwina ndipo makulu kulumba zinditi iyai pamene pacha tutamena kumene pa George West iyai kucheza boti etieniso kiloweto kumene kupote tuone
lero tuli mapanga siti Manoma inu masaura zimya Ili ndio place. wa police weekend imene police ni Manoma mbona senta bani police ndi KP Bedi KP. isa jani bedi deja madja Bedi KP. I think Bedi KP. Place hivi. police wene kuti police afi top chani chiko chimene top 8 chaka chatha chija matimu amakamo 8 koma panopo aonjezera ndalama eti koma aonjezera matimu ku top 8 muli matimu angati Top 8. mene aonjezera ndalama muli matimu angati Oh, kwa 16. hadi muli matimu 16 mu top 8 nditu iya tiende tuloso mu restaurant tu ndini iya restaurant yo kuna nditu kiasi mene Fried chicken. chicken go Hybrid chicken. Kali local chicken. Kali beef. Kali mafozi kamera tumbwana. Tumbwana, Yeah. Kali magizari. Kali ponya. kodi ponya pachizungu tiyani nanga wini yani pachizungu Terere. pachizungu Pachizungu si mzio. sana nimina ino timu ndema sauda jani okay timu ile kizatu pa kwena maleso makastoma 31 makastoma ngapi 31. mwaseva makastoma 13 asala panga Na 31. Asa hapo 31 wani. Yosabo 30. Asa hapo 20. asala po 20 pa 31 kutosa po 20 pasala kutosa po 30 pasala 20 nditu mayanga okuma kasoma sabaso Oya, utendea. Niteba. Here we consider to game timene ya Manoma ndi Silver Strikers ndi ya chakuja chake to ndimene cheti kali pamene pa tije tione kuti chakuja chimene chi ya chenda bwanji ya siko mwambi kunali kumwa kuja ndakofokera tu abalanzanga tieni ku Bingu Stadium tikaone kuti kumeneko mabankers atitengera zotani nanga Nyerere zatibweresera zotani zonsezi tu mu program imene ya Sapota imene yakuchita sponsor ndi amene wa Airtel top 8 chiphwando cha mpira kuti pa 9 atazamenye finals ndani ndetieni kumpira wa chidzulo ndithu kadima kakubwera poteni pokuona kuti kodi anthu akukonzekera bwanji mpira umenewo ndithu pachisande maule azakumana ndi KB kodi KB izatitekera zotani ndithu taonapo kuponera anthu kukonzekera ndithu traffic ndi imeneyitu yafika tu kumeneko ena kunoti yafititsika pamenepa tiyenda pasi ena kunoti atipaka bwanji tenti yapetu anthu tione kuti anthu akukonzekera bwanji tu mpira umene mpira wa chidzulo kuno ku Bingu Stadium mabalonda ali pamene achicho kupasipaso yayi achicho tate timenye madulira kuti tikalowe kumene lipapita kumeneko kumadulira kuma ena kuti mpira wa chidzulo ya kujera tutakafika mene akhale atakonzekera ndithu kick off 6 p.m. winaso wanjinga ali pamenepo tadachicho dikirani mudusa ine tiduse kai ndithu abale ansanga mujandanenera chidzulo ndithu kuonera mpira umenewo ena achicho ndithu ndikulowerera kupita njira ya madulira amene ndamene twakuti ine ndikupasani njira tu imene koma amene suti ndiwaulere njira imene ndikugula si yaulere ndi imene ndithu koma nditi pomwepa ndimene sotimamva kuti mabankers achinya chigoli chedwa kuchedwera panja pomwe mapaka anyakale chigoli ndithu kati ndimene munthu zikuchitikira tu stadium imene makesi waliwali chigoli chalowa kale achicho maponya bwanji chigoli choyamba ena kupanda kuti mwachedwa achicho yayi koma tipitako koma njira ndimene yafuta ndithu kwinako kunali kuti sungalowere ndithu tenti kona so pamene panala traffic panali ena ndi ena amene ali pamene wachicho bwerani wa traffic ameneyo iyayi mene tikuoneramo kupita ground abale anzanga zinali moto
Itega. Chikoli chikutaba. 2-0 ikozo Itega. Mari chikoli 2-0 Itega. Koli ni Wanderers sina baita kumpoto. 3-0 ikozo Bingu. Chikoli Wanderers sina baita kumpoto tikuluta. Kama ndio usiku. Maneno chani. 3-0 ikozo Wanisa. Ndipo tukuwina. 3-0. Iya, game ikuta 2-0 mwanduza yote mademo tukuwina. Tukwanisa 2-0. Tukuwina ndipo tia menya wandiana. Mwana kasokolandije kwa mandemana. Chikoli chimene cha kamechi. Wajona. Chikoli cha kamechi nyali. Chikoli mkujona. Tie kutokolo iwe. Kwa mwene mabulea wanda. Kodi chatu kwa ajili ya joya mbandani. Kodi mina sidi wana bwino matigamu ndi abanji ya 2-1. What does it win? Ina ndiwana ngati pali 1-0 Ajije ino mukodeka timalise. Abo ndiwana ngati pali 1-0 ino dekani. Ingatenge mu ndeti kumani. Munena zone. Ndipo 2-1. Wani saa bila limoti na nusu. Matibanji. Wani saa bila limoti. Kwa majani. Kwa 2-0. Ndipo 2-1. Matibanji. Ndakwa masota sangale ulo. Muipula.
Mwati banji. Tiona. Tiona. Kuwanga muri chingira. Inde nduziyo koma tiona. Kuwanga muri chingira. Tiona. Tiona lero. Tiona lero. Tiona. Tiona lero. Mwenye zone. Kuwanga. Muona bwaje? Abana muona bwaje? Muona kati timu ina 2-0. Ai, muona kusomoa, tunaenda kwa kama Sapota. Leo ni wako game ndio 1-1. 2-0 siningate kumenya hiyo. Kwa game ni 1-0. Ya 1-0, timu ina Maseba mpaka hivi Manoma. Kwa usokoni yake. Noma. Wale Wanderers ya hiyo kwa silver 1-0. Madibani manga. Ajijo. Vamos lá. Vamos Ajijo. Ajijo. Vamos lá. Listen up Ajijo. Vamos lá. Ababa ilienda mkutipanza game mimi. Sio zimenezo. Tula. 3-0 singateke. 3-0 wina ndani. Ipewa Manoma. 2-0 singate huina Manoma. Sasa kweli. 2-1. Kulira tu kwa Sapota. Second half kwa makanali pano mapakazi zawo zikuenda mapakazi losanga ulizosa zikuenda bwino kodi Manoma achinye chigoli chimenechi kodi chitipa hiyo onekasa pamenepa kwa madezi kuti zilibwino Nikakuwa na bwanja senu hapa, nikakuwa na bwanja Matibaji kula timu yukupa senu hapa, nikakuwa na bwanja sisi kuenda nikakuwa na bwanja kodi nikakuwa bwanja nikakuwa na mutoke na kona basi ena ngoti Wanderers what is spending Wanderers in the jana spending ya Wanderers in the jana basi chakuta ndi jana iya amene otu Manoma kunena boya ziti sisi kuenda kukuno ku stadium imene
3-0 tumene. 3-0. Tuwina 3-0. Mwina 3 Manoma tuwina manji 3-0. Tuwina manji mulungu mutali kondera mucha siringai wine 3-0 mene ikoza kuiwina beti sema akusera ndichana mene sisi kwenda ya kamile patia kwenda enda kuzungulira tijia sisi kwenda twenda iliyose refu aimba wizi onditukutia Wanderers yachita atakaya goalkeeper yuna so amene nditu nditu siku vese chikoli chichirowe nditu ino ndikona ya nyamata amenewo padali pano tiyeni tipitie
nyamuka nthawi zanji Makawa ndenga ndiwe. Unabwa ndiwe? talusa na wako Ndazilipirira transport ndiwe kabisa. matibanji Makawa ano. Tunabwa ndiwe? Sikuru tufusa kuti nyamuka nthawi zanji. Kapena tikamacho kwa ano tikafusa koma. mapeno tejateka Ateka kusoma sawera ndiwe. Soma sawera ndiwe. Sawera ndiwe mukunda. Akusati mapenda tateka mpira wati mapenda takati. Ukunena ati mapenda takati. sina kama mati utawani wani Kama nena ndani. Anakuza ndani. Unabwa kwa Ndipo nafaza kama bandani. mbona sina bwerepo bano ndani anakuza kuti wani wani ndani. Paka mabaya. Nakamba kozodithira wani hapo. Nthawi yanji. Mahobo ako aja nama kuzoriti wani wani. Tipita silikafusa soko mwaka fika. Sio livudo. Sio ndikanika soyenda. ndima tulipo kali panga tatone Sasa mpira wa maswera ndi momeni. Masa mpira nalo usiku. Unala na sana. ndetu kaniko nyamuka Iwe usema mpita bwa. Wasema mpita bwa. Iwe kana kwa nyamuka. Dikira jani. Iwe dikira jani. mapeno tabana nthawi zanji wodi Mapenda zangu fiti. Mapenda zangu fiti. Kaya tu ati fusirani. Aji Jose muru wa usuku ila tumini sina yangu. Dinazolowera. Kodi wewe unaone fero rurumuka? kodi kufa kuipiti zangu tuwa mmaka Nadro wa magasi umene. Ndukudona rune ndaula. Sina ndaula ka. Ila kari ndaula kanapita soga likali ka. iya nkhani yake tu ndi imene kuti tinazolowera kufa kuti tinazolowera monga ife iya itu nyerere nditu manga te basi te kodi tibisalira kwako Ndidikira nintenga njinga. Mpira wa chaka. atala atekawe kapena Iwateka wewe. Tiwaka mafoni hamuna atu hapa. Kodi unatani wewe? Ndukwera nditenga njinga. atala atekawe kapena tika wokuno Wava. Kama serious wala. Hamuna ngandimbi. akuti banje sweetheart kodi ndi wanje Hamuna wandrazi na so wandrazi. Ndikapita ku bullets kuti chapa. game iyenda lero Kama gapi. Chifaka je mwalako amene zoti nzakwatane ndiwe nzatetse banja lange wose nzatetserako. amatendo ndiye inu kuti banje Ngathetsa tikwatirana ndiwe. izo ndiye Marion uthenga uchawafika Marion uthenga uchawafika Manoma akudandaula Nezolowela. Nendo wa makasi. Kalibe sijiri jose. Tinangosika magoshi basi. Ayi ngulu wendras. Amisa dasenu manyama. Asen kodi ambassador kalambula balo Asenu galusa. Iba bangisa uri matimu awu wasazirusa. matimu akula Timu ya ikulu ndi Wanderers. Awadi. matibanji kwa Game yao. banje banje sima Basi si tunaembegezera zizi wingi. tumembekesera chani kweli Tunaembeza kuina basi. koma ife tinalakwira chani mapaka Iya si tunalakwira kuma moja watakamesa striker Moses uko ndeni basi kujinya mwana. Matinga na meno igwira kuchira. Basi yangu game yao tamenya buno kumazakanika ujinya. nde amanena azimana ali apa amati tikwalowa ku mapenalty achitika nthawi zaji mapenalty Kulibe sawa penalty. Game ya take aso mapenalty mwana. Game hiyo hata. Ndio kwa sababu zato po edit tasanzikana nazo basi sina kwa out tatuluka. kodi chimanena kuti chaka chino chotiteka makapu awiri ziteka Tiwa na usogoloka me yasala mozi basi. Ukasasa wili saja. Ndi mozi yasala. Ndio titenge tikatila limbike titenge mozi. Basi iya kumene koti kuyankhula kwa namfedwa ndithu kuyankhula mwachi chuchuchu kuti azinthu sizibwino simmene iwo amembekezera kuti game imeneyi ayiwina koma zinthu sizinayende mmene iwotu amachitira ndithu iyayi tikaona sababu ku stadium kuno iya kodi mayi amene kapena tingochezaso ni mayi amene wative kuti kodi iwo akuti
Ngati sitting ndakuti chani. Muti manje. Watandisi. Ife ndo opusa nakonda. Sinetumuza chimene ife dakonda. Mchomwecho. Yes adakonda chimene. Ndi wauza kuti. Ndi zaifera. Yonso ndi Manoma. Manoma ni genuine. Naona so menale mbera pamene poti Manoma. Landani. Lemba Manoma baba. Ajikama funa voice munthu bwana. Siba ndi mavaza Manoma. Ndapavaza Manoma. Right. Ndeba blue. Yes mudale mba Ndeba baneda sanani. Sapota. Iya kucheza tu ndi iya Sapota osana sio. Nikodi Yesu abalazanga kumene kutundu kumaliza kwa program imene ya Sapota kuona pa Bingu Stadium pamene iya matimu awiri achoka kwa Nyerere za Manoma achoka kwa ndipo pa Chisante timu ya KB itatenga tu iya zipolopolo ziwiri za Anyasa Big Bullets Finals. Maule kukumana ndi Amabankers Peter Ponda ndi Pasuwa ndi Tumwana ndi bambo yake kukumana pamene pakuti kumene zizaenda bwanji. Tichokoze ya Airtel potilola kuti tipite kumponera kumene tinakapereka ma t-shirt komanso kubwera so pa Big Stadium pamene iya anthu alandira ma t-shirt spewa iya ndi zina zoteno. Munali tundine George Brian P pa program imene ya Sapota abalazanga tisanamalize bwanji tipite kunsika walilongo tikaone kuti kumeneko akuti tu bwanji mkamuna amene amakonzekera game imene kuti magame amene aenda bwanji. Nditokoze kwa Patrick Jawala komanso Peter Piri amene anagwira kamera here and there. Yeah, abalazanga program yake ndimene ya Sapota munali ndine George Brian P tieni kunsika wa sizikateka mati kumalawi kunomba Sapota ja maule kunja Manchester ja ndimene muona Manchester ja ndimene mukuiona yapo kodi atebali mbati chani message jani atebali mbati chani message jani majani message atebali mbati chani message jani majani message Manchester yeah ndi timu ya jani Manchester okay yeah ima chokera dziko la chimene choko lake sindiliziwa ni Mango Sapota oho chulenko ni player mmodzi wa mmene singa kwanyo singa chule simgaziwe koma malawi kuno Sapota ja maule kodi weekend imene mwatasera ndi cha weekend inoyo tisera ndi ujeni ndi maujeni Mabalaks yewe Mabalaks kodi Mabalaks amachokera kupapeta kuli Mabalaks ndipo chakuli Salima kuli Mozambique kota Mabalaks amachokera wapi pa Chilinde chakule bule sisi ndi Mabalaks sose ajakakha pamoja ndi atasweli nawe Red Lions ndisoli ndi momozole koma kunja ndi matima Sapota jani Manchester alibadi jani Manchester pale ndo jana ba Manchester ndio ya Manchester imavala zarede kale aina manoti kale mavala zofira kuma pano mavala za jani zarede kuma pano si kwa zofira imango pala zodani zarede bidadi ya Manchester imango pala zarede kuma kale mavala zofira sio jeje kale mavala zodani zofira kuma pano mavala za jani zarede
Koma timu ni gani? Manchester. Ichidima bijani? Kudu. Chijadima falabo janima tia? Ndolo. Pachizungu maja? Kizungu kama dijani. Pachichewa ni gani? Iya pachizungu dijani? Pachichewa ndolo edi. Pachizungu dijani? Ichibangiri jidea. Pakudu akatima falabo jani? Kibangiri. Ichimatima falabo pakudu tima falabo jani? Ichibangiri edi. Chakudija. Iya kani yake tundimenkuwa kazi nzuri ajijwa mango zidu sila mwaisho shano kabe ndiye mungu nina uti characteristics inch pitches ndiye kunja masauda timeanti mani chest menatani ababa alipoti jana hapa mani chest ya baba ni baba mani chest tatokoza kuwanga aya tu amene ajijwa mango zidu iya muno musika yeah, kubera poto ati yeah, achicho ndatokoza mkulu akabe tukuenda ndo ni kodi undi mari undi pachichewa ndijani mpunga yani pachizungu ndijani hata makulisa iya makulisa jani somba pachizungu ndijani Chani? Fish. Koma undi mpunga majani. Mpunga majichewa maji zunguni jani. Mpunga dumene wanipa mpunga majichewa maji zunguni jani. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that.